Peke. Nay, nagsinger. Nagsinger ka? Tapos ako, dancer. Dancer ako, ikaw singer. Kain ka di? Ano? Kain ka? Dodong? Dodong. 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 Wow, galing na. Mayroon ka ng words, ha? Dodong. Robert. Robert. Ayun. Robert. Robert. Two. Two. Dila. Tira. Cruz. Cruz. Dila. Tira. Cruz. Ayun. Yun ang pangalan mo. Yun ang pangalan niya. Ang pangalan. Robert Dila Cruz. 68 years young. Years young? 68 years young. Thank you, Lord. Good morning, everybody. Good morning, everybody. Good morning, everybody, everyone. Sabihin mo, hi. Hi. Hi, people. Hello, people. Sabihin mo muna. Hello, people. Hi, people. Storbo si Ubo. Hello, people. Hello, people. Hindi. Tawagin mo Shika. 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 Dali. Shika. Shika. Sabihin mo, Shika. Tawagin mo muna si Shika. Yung iyakin, bitaw. Yung iyakin. Shika. Shera. Shera. Ha? Nagsinger na. Tawagin mo si Sheka ba? Si Sheka. Nagsinger na siya, guys. Tawagin mo Sheka. Sheka. Practice tayo. Practice. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Roberto. Roberto. Ano? Tawagin mo Shera. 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 Kambal ba? Shera. She. Ra. She. Ka. Bago ako pati na. Oh, wala na. Nag-shave ka na de. Nag-shave na. Sabi mo, good morning. Morning. Good. Wow, practice. Good morning. Ayun. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Hindi. Kain ka? Hindi. Hindi. Hindi daw siya kakain. Ito pa de. Isa pa. Dira, dira. Dira. Bigay ng pamangkin mo tong pogi, di ba? Si Joyce. Tamis de. Tamis daw, Joyce, oh. Sarap. Tamis. Galing kay Joyce yan.